asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tingkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang Martes po nganyan, petsa 18 sa bulan ka Nobyembre 2025. Inyang bareta alas 7 asin sidelines at ang darakulang mga bareta sa lado lokal. Pagbukas asin pagbalyo ka mga pasyente sa bagong edipisyo sa Josefina Belmonte Duran Provincial Hospital sa siyudad ng Ligao. Pigdidit at ang gobyerno provincial para sa formal na soft opening sa Nobyembre 26. Gawad Kalinga Community Development Incorporated naglansar nin libreng konsultasyon asin serbisyong medikal para sa mga residentes kan Barangay 15 Ilawod East sa siyudad ng Legazpi. Memorandum of Agreement may kinaraman sa referral asin transfer kang pasyente halis sa JBDAP pasiring sa BRSMC inapurbara na kansanggudan panalawigang Kanalbay. Spark Project piglansar kan LTO Bicol sa aldaw kan selebrasyon kan National Day of Remembrance for Road Crash Victims, Survivors, and their families. Sa lado nasyonal, local government officials na nagbiyay abroad sa tao kang bagyo kakasuhan na sigun sa DILG. Dating DPWH Undersecretary Bernardo iiuli ang kickback. ICI pigadala ng pagsangat ni indirect contempt versus Saldico. PNP ibinidaan mga bagong procured equipment para sa mas epektibong serbisyo publiko. Sa ibang nasyon, Estados Unidos pagklasipikar bilang teroristang grupo ang Cartel de los Soles na pigsasabing pinamamayuhan ni Venezuelan President Nicolas Maduro. Baretang Sports, Julian Gomez de Llano, kinuang maggawat sa Gilas, Pilipinas. Yan ang headlines. Asin sa detalles ka mga bareta, kami po ang sidong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balol. Ako man po si Mardela Daing Iba. Yan sa detalles kang bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pinagdidita na kang gobyerno probinsya ng Albay ang pagbubukas asin pagbalyo ka mga pasyente sa Josefina Belmonte Duran Provincial Hospital sa Ligao City bilang preparasyon sa formal na soft opening kaini sa Nobyembre 26 masunod na simana. Sikong kay Albay Governor Noel Rosal, ginibo ni Dainita nganing preparado na ang hospital sa pagpalisensya kan man iba-ibang serbisyo arog kan inpatient, ER, OR, laboratory, X-ray, CT scan asin iba pa. Ngunyan na si Mana pigtututukan kang gobyerno probinsyal na maibalyo naman ang mga pasyente sa emergency room kan bagong ospital. Sa paluay-luway na pagbubukas kan ospital, sinabi pa kang gobernador na dai pa ma-operate ang third as in fourth floor kini dahil tamaluya pa ang kuryente. Sa kinakaipuan na 1,000 kVA, nasa 300 kVA sa nanguna, ani tinawag Aleco kung kaya pinagigibuan ng medyos na prioridad ang mga importanteng serbisyo. Dagdag pa ni Rosal na kung magiging fully operational, kaya kaining makapag-akomodar din maabot sa 550 beds para sa mga pasyente. Future ta na ini. Provincial hospital na ini, may CT scan na kita. Actually, 32 slides medyo high-end naman. Ang pinaka-high-end, 64. Saka na siguro. And badagdagan ta, hopefully makagibo kitang 20, 10 bagang ngayon nag-opera ta o 12. So dialysis, grabe ngunyan. Ngunyan, makamagibo tayo ng 20. Yan, luway-luwayon ta. Antingog ni Albay Governor Noel Rosal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagkaigwanin libreng konsultasyon asin serbisyong medikal para sa mga residente kan Barangay 15, Ilawod East, Legazpi City. Ang Gawad Kalinga Community Development Foundation Incorporated kasabay ang mga Australian doctors. Katuwang sa medical mission ang Legazpi City Health Office na nagtaonin suporta sa bilog na aktibidad. Katakod kaini nagpahayag din pasasalamat si Legazpi City Mayor Hisham Ismail sa Gawad Kalinga asin sa Australian doctors sa pagtaonin oras tibay asin malasakit para sa komunidad. Sinabi ni Ismail na ang serbisyo kan mga ini sarong patunay nin bayanihan asin pakikisumaro para sa mas marhay na salud kan mga Legazpeños.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Aprobado na kan sangguniang palalawigan kan Albay ang Memorandum of Agreement may kinaraman sa referral as in patient transfer halis sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o GBDAP pasiring sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Ini kasunod kan inaprobaran na legislative priority na pigsulong sa plenaryo in the Committee on Laws, Rules and Oversight Chairperson Attorney Sheena Marie Onrubia de la Cruz as in Committee on Health and Social Services Chairperson Marian Caroline Zigazo. Katuyuhan kang kasunduan na mapakarahay ang mga serbisyong pangsalud sa mga pasyente lalo na sa mga nangangaipuhan ng atensyong medikal. Nakapalaman sa kasunduan ang marahay ng mode of transportation as in pagkakaigo ng asistensya ka mga medical as in paramedical staff para sa marahay na patient transfer. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagpapadagos ang sarong semana na annual spiritual retreat ni Obispo Bong Bailon asin kan mga kapadayan kan Legazpi Diocese na madurar sagud sa Nobyembre 21 sa St. Paul Center for Renewal, Alfonso, Cavite. Sa pahayag kan Diocese kan Legazpi, piginganyar ang mga paratubod na ipangadji an obispo asin an mga kapadayan sa panahon kan sa indang pagsilensyo para sa annual spiritual retreat. Iniyan sa indang panahon para sa pagdangog asin renewal sa gentle guidance kan Holy Spirit bilang pagpapatibay kan serbisyo asin pagpapararom sa pagkamuot bilang parasunod kan mahal na Diyos. Sa iba pa niya itong baretang lokal, sobra 5.6 billion pesos na naasistensya alis sa Department of Labor and Employment o DOLE Bicol ang naitao sa 670 worker beneficiaries kan tupad program na naapektaran kang bagyong uwan sa San Andres, Catanduanes. Sa ginibong awarding ceremony kaswapon, personal na itinaon ni DOLE Bicol Regional Director Imelda Gatinao ang cheque kay Municipal Mayor Dr. Ali Romano kaswapon kung sa in-presente man sinda Catanduanes Provincial Head Eduardo Lobidorial, tupad focal Jason Marbella, San Andres Preso Manager Kim Christian Nazareno, asin iba pa. Magiramduman na ipinunomisa ni Labor Secretary Bienvenido Lagasma ang dagdag na 160 million pesos na pondo para sa pagtaon ng tulos na income sa mga apektadong obrero asin matabangan na marehabilitate ang mga nadanyaran na infrastruktura asin komunidad sa Bicol Region. Kasakod kini sa pagkikipagkoordinar sa mga lokal na gobyerno sa riyon, pinuna na kan DOLE Bicol ang pag-identify as in profiling kan mga beneficiaryo partikular na sa Camarines Norte asin Catanduanes na nagsapan ng dakulang danyos sa nasabing kalamidad. Naihatod na kan Department of Health o DOH Bicol ang sobra 1.6 milyon pesos kantidad nin asistensya sa Camarines Norte Provincial Health Office kompuesto nin bulong, water purification tablets, water containers, asin insecticide-treated nets. Sigun sa ahensya na pinamamayuhan ni OIC Regional Director Dr. Rosa Maria Rempilio, apera kaini naresibiman kan Camarines Norte Provincial DOH Office ang sobra 259,000 pesos kantidad din kaparehong health commodities. Tanganing mas mapakusog ang nagpapadagos na health response efforts kan probinsya. Dagdag pa kan ahensya mantang nagpapadagos ang recovery operations sa nakaaging bagyong uwan. Pinag-iinganyar kay ni ang publiko na mantinidong maging maikmat asin obserbaran ang proper hygiene and sanitation. Tanganing masiguro ang salud asin kaligtasan kan kada Bicolano. Piglansar kan Land Transportation Office Region 5 o ang Spark Project o Safety, Protection, Action, Responsibility, Knowledge and Road Safety kasabay kan selebrasyon kan National Day of Remembrance for Road Crash Victims, Survivors and their families. Sigong kay LTO Regional Director Alan Castillejos, parte ni kan mas pinakusog dalakdang kanayan siya na iparumdom sa publiko ang pagiging responsableng transport communities. Siraram kan ng programa, mas pinagpakusog ang enforcement efforts para
pakusugman and public awareness as in education campaigns manungod sa road safety sa paglit ng pagkikipagtabangan sa stakeholders, partner agencies as in komunidad, makakatabang ni Marhay ang Spark Project para mapreventaran ang road crashes as in makasalbar din buhay. Formal nang naresibi kan gobyerno probinsyal kan Camarines Sur ang sobra 2.5 milyon pesos kantidad nin health commodities asin bulong hali sa Department of Health o DOH Bicol. Ang turnover personal na inatenderan ni Camarines Sur Disaster Risk Reduction and Management in Health Coordinator Mr. Eric Epres. Kaibahan ang mga residentes hali sa DOH Bicol Public Health Preparedness Response Unit. Ang commodities kompuesto nin water purification tablets na masiguro nin malinig asin ligtas na access sa inumon na tubig, breastfeeding kits para sa mga bados asin lactating na mga kababaihan, insecticide-treated nets asin screens, Oliset screens para sa proteksyon laban sa lamok, hygiene kits asin water containers. Sigon kay DOH Bicol OIC Regional Director Dr. Rosa Maria Rempilio, padagos man ang pakikipag-koordinar kan ahensya sa mga apektadong lokal na gobyerno sa rehiyon, tanganing makapagtaon in tulos na suporta asin masimbagan ang dugang na pangangaipuhan sa lado kan salud matapos ang pagrapado kan bagyong Uwan. Yan, as nato naglangkaw sa 62.61 ang regional average farm gate price kan lukad sa Bicol Region. Sa pinaluwas na impormasyon kan Philippine Coconut Authority o PCA, mahiling na ang presenteng presyo kan lukad as in whole nut sa Bicol naglangkaw kung sa inaristro sa probinsya kang Camarines Norte ang pinakalangkaw na presyo na nasa 69.50 pesos. Ang Camarines Sur naman ang may pinakanghababa sa presyong 58 pesos 88 sentimos. Nakakantidad man in 14 pesos 79 sentimos ang average price kan hulnat sa reyon. Arestado kan Santa Elena PNP sa Camarines Norte ang tulong individual mantang padagos na pinaghahanapaan sa rong persona matapos an insidente nin Peking drum o dump truck deal sa Purok 7 o Sitio Cambulong, Barangay Basyad, Santa Elena, Camarines Norte. Sigon kay Santa Elena PNP Chief Police Captain Noel Arimado, namidbid ang mga sospek na si alias Atoy, 31 anyos, internet technician, na residente kan Binyan, Laguna, alias Jaja, 32 anyos, alias Renz, 50 anyos, residente kan Pasig City, mantang padagos na pinaghahanap man si alias Katkat, na taga Calamba, Laguna. Sigon sa biktima na si alias Sel, 44 anyos, asin alias Gab, 38 anyos, na mga negosyante asin residente kan Barangay Basyad, kan nasabing munisipalidad, niloko sindakan mga sospek na nagpapanggap na nagpapabakal nin dump truck asin pick-up truck. Nagpo nini ka Nobyembre 21 ngunya na taon kung saan inoferan ang mga biktima kan mga bihikulo. Kapalit nin 150,000 pesos na trucking fee. Kung sa intulos man ay pinadarakan mga biktima, alagad warang delivery na naresibi. Nagpadagos ang modus sa paghagad pa nin 120,000 pesos para sa gravel and sand na itinaon ni Gab kay alias Renz. Kahampang ang mga sospek. Kanobyembre 14, sa giraray na hinagadan ang mga biktima nin 100,000 pesos na naging paagi. Tanganing i-report sa kapulisan na nagresulta sa entrapment operation. Sa ngunya nasa kustodya na kan Santa Elena Municipal Police Station ang mga sospek para sa pagsaangat nin kaso sa irarum kan Article 315 o swindling o staffa kan revised penal code, mantang padagusman ang manhunt operation laban kay alias Katkat. Makatugang primerong party yan kasatuyang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal, Bareta nato sa lado nasyonal, ibang nasyon sponsors ng kamugdagang kampanahon, bakalis lamang po kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra boards, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDA CFRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa tuyang bareta sa lado nasyonal, baka katubang sa kaso ang mga lokal na opisyal kang gobyerno na nagbiyahe sa ibang nasyon sa tao kan pinapautob na travel ban dahil sa pagrapado kang bagyong Tino asin uwan ka mga nakaaging aldaw sigon sa Department of the Interior and Local Government o DILG. Sigong kay DILG Secretary John Vic Remulla na haros kompleto na ng investigasyon kontra sa maabot sa 24 mga opisyal. Nakanda naman na iningisangat ang mga kaso sa Office of the Ombudsman kay bana ng gross negligence, gross insubordination as in abandonment of duty. Pigaaram pa man ang return flight ka mga nasabing opisyal asin ang iba pa kaining detalye para sa pagsumitir ng kaso sigong pa kay Remulla. Enot nang nagbaluas ang DILG in Memorandum Circular number 2025-10 na nagsususpindir sa mga opisyal asin unofficial foreign travel ka mga lokal na opisyal pon ka Nobyembre 9 sa Nobyembre 15.
Giuli ni dating Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo ang kwartang pigsasabing naresibi hali sa iyang kickbacks sa flood control projects. Sigun kay Senator Sherwin Gatchalian na iyo ang nagpromisa o anpromisa ni Bernardo. Kanhaputon ko na ibalik na ni Bernardo ang kwarta, sinabi ni Gatchalian na ang restitution parte kan proseso para maging state witness. Sinabi pa ni Gatchalian na ang pangako ni Bernardo nakadugang kan gabat sa iyang testimonya sa Senate Blue Ribbon Committee kung saan pinag-imbwelto niya ang mga presente asin dating senador. Siring man ang sa iyang dating boss na dati niyang boss na si dating DPWH Secretary Manuel Bunoan sa maanumalyang flood control projects. Sa ibang baretang nasyonal, pigadalang ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang posibilidad na kasuhanin in direct contempt si dating Ako Bicol Party List Representative Saldico matapos niyang baliwalaw ng duwang supina na ipinadala sa iya. Sigon kay ICI spokesperson Attorney Brian Kate Osaka na duwang beses ng binalo na iserbi ang supina sa dating kongresista alagad parehong daini pigiresibi. Sinabi niyang pigadalang kan legal team ang posibilidad na pagsangatin anuman na petition sa Regional Trial Court for indirect contempt. Sinabi ni Osaka na piguugid pa kan ICI ang tulong parte kan video ni Ko kung sa inya ibinulgar na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagsugo kan 100 billion pesos na insertion sa 2025 national budget na sinakakuha 56 billion pesos na kickback kay banan si dating House Speaker Martin Romualdez. Hinagad man niya sa sisay man na may naaraman panungod sa isyu na personal na magampang sa ICI tanganing magtaon ng testimonya sa irarom kan oath para mas mapakusog ang mga ebidensyang maisusumitir sa Office of the Ombudsman. Ibinida kan Philippine National Police o PNP ang sa indang mga bagong procured equipment na pinanginotan mismo ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla as in acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Meliencio Nartates Jr. Nakaresibi ang PNP nin 383 na units, nin 4x4 carrier, 32 na units nin heavy motorcycles, 225 units nin light transport vehicles, 222 na unmanned aerial vehicles o drones, sobra 5,000 na combat helmet level 3, 500 na units nin multi-mode service, 3,000 na assault rifle, as in 155 pedaso nin light machine gun. Sigon kay Remulla, ang mga kagamitan na ini dakulang tabang sa mas pinakusog na serbisyo publiko kan PNP na iyo ang mas pinabago asin modernong paagi tanganing mamantenir ang katatangkilohan. Dakulang tabang man ang bagong kagamitan na ini, partikular na ang mga drones na nagamit man para masiguro o para sa pagsiguro nin seguridad sa mga pinagigibong sa darakulang pagtiripon. Kasunod kay ini sinabi ni Remulla na nakatalaan sindang magbakal in dagdag pang 2,000 na body-worn cameras na piglalaoman na mariresibi kan PNP matapos ang 45 aldaw. Piglalaoman man sa paagi kay ini mas magiging focus as in mas pinakusog pa ang mga police visibility operations tanganing masiguro na magiging marhay as in matrangkilo ang komunidad sa nasyon. Formal nang nanumpa si Frederick Vida bilang bagong Department of Justice o DOJ Acting Secretary kaswapon. Nanumpa siya sampang mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang. Naging officer in charge na si Vida matapos i-designar si Jesus Crispin Remulla bilang ombudsman kan Oktubre bago opisyal na pigdesignar ni Marcos bilang Acting Secretary kan Nobyembre 12. Nagserve man si Vida bilang Assistant Secretary kan DOJ kan 2023 asin pinamayuhan ang Finance Administrative Service as in personnel cluster kan ahensya. Bago naglawag sa DOJ, nagserbi siya bilang Mayor kan Mendez, Cavite, ning tulong termino pon 2013 sagod 2022. Nag-resign naman sa pwesto si Presidential Legislative Liaison Office o PLLO Undersecretary Adrian Bersamin matapos maimbwelto sa flood control scandal. Kinumpirmar ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro ang sa iyang resignation sa press briefing. Wala pang detalye kung si Isay ang matukaw bilang kasalida ni Bersamin na nag-resign bilang pagpapahiling nin delikadesa. Enot nang inanunsyo ni Castro ang pagdimitir ni na Department of Budget and Management o
DBM Secretary Amena Pangandaman asin Executive Secretary Lucas Bersamin na parehong inako na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Si Adrian Bersamin, iyoan na po sa pamangkin na Executive Secretary Bersamin. Para po sa satuyang bareta sa ibang nasyon, asin sa lado ni Karawato Sports, nasa linya po si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Pigklasipikar kan Estados Unidos bilang teroristang organisasyon ang Cartel de los Soles, sarong grupo na pinagtutuwadan kan Amerika na pinamamayuhan ni Venezuelan President Nicolas Maduro. Inanunsyo ini ni U.S. Secretary of State Marcos Rubio sa sarong statement. Sigun kay Rubio, pigkukonsiderar ang grupo bilang Foreign Terrorist Organization o FTO poon sa Nobyembre 24. Gustong sabihin kay ni epektibong pigkaklasifikar naman bilang terorista ang Venezuelan President dahil siya ang leader kan grupo. Alagad makusog na pinahimutikan man ni Maduro ang nasabing akusasyon. Ang pagklasipikar sa grupo bilang terorista ang pinakabagong espersos kan administrasyon ni US President Donald Trump para makulpa ang drug trafficking asin i-pressure si Maduro sa tao kan pigpaplano kan Amerika na magkondukta ng military action sa laog kan Venezuela. Magtataong dalan ng pigkaklasifikar sa grupo o pagklasipikar sa grupo bilang Foreign Terrorist Organization para magkondukta ang gobyerno kan Estados Unidos nin mas agresibong crackdown kontra sa grupo asin pigsasabing mga kaaliyado kaini. Sa lado kan Karawato Sports, idinagdag sa listahan kan Gilas Pilipinas si Barangay Ginebra player Juan Gomez Deliano. Sinabi ni Gilas coach Tim Cone na makakaibahan si Deliano sa first window kan FIBA World Cup Asian Qualifiers. Inilista naman siya sa ensayo para sa pagsabak kan Gilas laban sa Guam sa Nobyembre 28 asin Disyembre 1. Si Gomez Deliano na nagpuon sa Fiverr Rexers, nakagibo na nagkapirang triple doubles para makuha kan converge ang 5 gana asin 2 daog. Ayan o detalyes kan mga bareta sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugtakan man kasi yung panahon, nasa linya si Dan Pag-asa, DOST Regional Forecasting Center. Dan, please come in. Sa ating mga tagapakinig ngayong araw ng Martes, November 18, 2025. Wala po tayo ngayong minomonitor na yung low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantalang ITCZ or Intertropical Convergence Zone na nakaka-apekto sa Southern Mindanao, Northeast Monsoon na nakaka-apekto sa Extreme Northern Luzon, Easterlies na nakaka-apekto dito sa natitirang lahat ng ating bansa. Dito sa Bicol Region dahil sa easterlies, asahan po natin ang maulap na papawiri na may mga kalat-kalat ng mga pagulay at mga tandong gusto. Pinsya ng Albay, Catanduanes at Sorsogon. Samantalang bahagya hanggang sa maulap na papawiri na may mga chances pa rin ng mga isolated mga pagulan at mga thunderstorm ang pwedeng ma-experiensyahan dito sa probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur at Masbate. Ang agwat po ng temperatura sa ngayon ay possible umabot ng 25 to 32 degrees Celsius. Ang araw po ay sumikat ng 5:45 ng umaga. Dito ay lulubog ng 5:15 ng hapon. At yan ang latest galing dito sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon, Occidental, Infante, Maraming Nahaga po. Thank you very much, Sir Don. Magatugang ina po ang kabilugan kan sa tuyang alas 7 mga bareta. Kuni para sa kinalap sa DCGB News based na nakalis na 12 oras. Sa pangalan po ka nakatuwang niya to sa pagsurat kan mga bareta, Jenny Matthew Beleran, siringman si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, Kuya Juna Pulis, yaon man sa DCGB Social Media Department, so pong IT, Jerome Nico Martinez. Pangaran kan Mega Force Patrol, hello kay Divina Osera, sirimang kayo may release Talola, Benji Dapogi, Benji Hile, nakaantabay, King Rinaldo, nakaantabay, mga tugang sa Bangkinuhan, si Alan Imperial, Sir Alan, nakaantabay, Gerald Aranya, dyan po sa LA Drive, kasi nasa iyang pong pamilya, Kering man si Bing Ben Bores kan Malinipot asin Kuya Bob Gandano kan Tabaco City. Sa oras po nakatune in sa 79 kHz sa bitang ka mga radyo sa AM band. Kering man sa 106.9 WGB Tabaco City. Salamatan po sa pagtitiwala. Kami ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sabaga na po masunod.
Ang hapot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB. Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon. Masunod na pagkalipas lang kaini.